Tere õhtust, head vaatajad ja ka head valijad. Täna, kui me siin Tallinna Tehnikaülikooli nõukogu saalis oma saadet salvestame, on 24. september teine astronoomilise sügise päev ja õues on juba niisugune noor suusailm. Aastad on erinevad, teemad erinevad, millest televiisoris, raadios võib kuulda ja tuleb rääkida. Kuivõrd aga 2015. aasta märtsikuus seisavad Eesti Vabariigi sees vaieldamatult ehk kõige tõsisemad valimised, ehk Riigikogu valimised, siis meie saatesarja Mina Tallinlane, mis Tallinna televisioonis on 2 aastat eetrisse läinud, meie oma meeskonnaga otsustasime, et võttes arvesse, et me elame maailmas ja ka riigis, kus enamasti juhtub ikka nõnda, et ühed arutavad, muretsevad, mõtlevad, aga teised otsustavad. Ja et oleks võib-olla nendel, kes mõtlevad ja muretsevad rohkem ainest ja võib-olla ka rohkem teemasid, mille üle mõtiskleda ennem eelolevaid Riigikogu valimisi, siis sellel aastal läheb meie meeskonna saade eetrisse nime all Rahva advokaat. Nagu te näete, ma näen peaaegu, et kohtuniku moodi välja, kuid selle kaunid türbi on kudunud usinate saare naiste käed ja ka kaunistanud selle muhu lillemustriga. Aga mina ei ole välja õppinud advokaat ega jurist, vaid ma olen just nimelt see sõber, kes tuleb hädalisele kohtusappi, nii nagu ütleb meile ladina Eesti sõnaraamat, et tegelikult algselt sõna advokaat ja nimetus advokaat tähendas inimest, kes läks sõbrale või tuttavale appi oma õigusi kaitsma, kas siis kohtus või mõnes taolises institutsioonis. Nii et siis algse tähendusega advokaat tahan ma olla nii nendele naistele, kes selle kudusid ja kaunistasid ja paljudele teistele, kes seda saadet vaatasid ja ka nendele, kes seda saadet ei vaata, aga kelle muredest me oleme teadlikud ja tahame nendega arvestada. No nii, oleme nüüd istet võtnud Tallinna Tehnikaülikooli nõukogu saalis ja siin ei istu loomulikult ma mitte üksi, vaid ikka koos selle maja inimestega. Minu tänasteks vestluskaaslasteks on professor Rainer Kattel. Ma arvan, et saate sarja Mina Tallinlane vaatajatele on teie isik ja teie tegemised juba üsna tuttavad ja me oleme väga rõõmsad, et te olete nõus meiega jätkama ka rahvaadvokaadi saates ja temaga koos on noor magistrant Mihkel Kärg, kellel on täiesti fantastiline teema, millega ta tegeleb. See on tehnoloogia valitsemine. Nii et mina, kes ma juba olen ammu teiste poolt valitsetav, mõtlen, et näete siis tänapäeval me ehk rohkem räägimegi üleüldse valitsemisest kui valitsetud olemisest. Aga samal ajal jällegi rahva advokaat tahab ennast ikka sätida nende poolele, keda valitsetakse. Ja ma tean, et just nimelt Tallinna Tehnikaülikoolis on üks Euroopa harvu kui mitte ainus alternatiivse majandusteaduse keskus, kus toimetab üks koolkond inimesi. Ja ma tahan sissejuhatuseks küsida, et mille poolest te olete alternatiivsed, et te ometi ei erine ju nagu Kuu ja Mars, vaid me oleme kõik planeet maa elanikud ja elame kõik kapitalistlikus ühiskonnas. Et milles on siis see seisneb see erinevus, see alternatiivsus, millele teie olete keskendunud? Jah, et me
me tegutseme siis Ragnar Nurkse instituudis on meie nii-öelda see majandusteaduse, alternatiivse majandusteaduse keskus, nagu te nimetasite, et ja me oleme juba päris mitu aastat seda teinud, tegelikult aastas 2004, ma arvan, juba oleme seda kogunud siia erinevaid rahvusvahelisi väga häid inimesi ja õpetama ja töötama. Et ja ma arvan, et see erinevus nii-öelda peavoolu majandusteadusest on ikkagi väga palju seotud nii-öelda selle usu või lootusega, et kapitalismi saab paremaks teha. Et ma arvan, et see on see kõige võib-olla lihtsamini seda öelda, et kapitalismi saab juhtida paremuse suunas selles mõttes, et ta saab olla nii-öelda inimese näoga rohkem, et tavainimesel on temast ka kasu. Ega asjata ei kirjutanud 2013. aastal, ma just tahtsin hakata võrdlema juba varasemat kapitali autorit Karl Marxi selle noorherraga. See noorherra Thomas Piketty on sündinud 1971, ega on tegemist suhteliselt noore mehega. Ta on Prantsuse majandusteadlane ja saanud maailma kuulsaks selle sama raamatu väljaandmisega, mis siis eesti keeli kõlab Kapital 21. sajandil. Eesti keelde seda raamatut ei ole tõlgitud ja ma kardan, et seda ka ei tõlgita, sest kui me vaatame seda koos kõikide kommentaaridega, siis see raamat on ligi 700 lehekülge paks. Thomas Piketty räägib selles raamatus väga palju ebavõrdsusest. Ja ma arvan, et ka teie oma alternatiivsed otsingute üheks eesmärgiks olete seadnud ebavõrdsuse vähendamise. On see nõnda? Jah, põhimõtteliselt ma arvan, et see alternatiivsel koolkonna, ma arvan, kõige olulisem tõepoolest see erinevus sellest tuleneb, et nagu ma ütlesin, see lootsus on selles, et seda, et kapitalismi saab sellisel moel töötama panna, et ta ei ole ainult ühe või jõukama gruppi inimeste jaoks väga hea lahendus, et ta tegelikult on laias laastus paljudele inimest selle selline normaalset elu võimaldav lahendus, aga selleks peab teda natuke teistmoodi lahendama küsimusi poliitiliselt, kui me seda täna teeme, et alates siis finanssektorist kuni tööjõuturu ning kuni tehnoloogia innovatsioonin, et ma arvan, et seda alternatiivset poolt just ühendabki see nende vaadete erisuse vaadete paljusus ja mõnes mõttes siis ka tänu sellele väga erinevate vaatenurkadelt sellele kapitalismile vaatamine, et nagu ma ütlesin, kas me vaatame sellele innovatsiooni, võib-olla finanssektori poole pealt. Ja ma arvan, et see usk ja lootus on siis selles, et sellises koostöös me saame paremaid lahendusi, kui me ainult turul laseme üksi toimetada. Et pigem erinevad ühiskonna osapooled võiksid siis selle nimel koos toimetada, et seda ebavõrdsust vähendada ja võib-olla siis ka muid, kui me räägime ka keskkonnaprobleemidest ja need asjad. Ja ma arvan, et see Eestit puudutab see loomulikult ka väga palju, aga ma arvan, et see on ikkagi globaalses mastaabis on see väga-väga suur küsimus. Et kui me siin on see ebavõrdsuse kontsentratsioon on, siis ütleme selle jõukuse kontsentratsioon ülespoole on väga suur. Et Eesti puhul, et eks me sinna veel jõuame, aga on võib-olla väga vastakaid tendentseid, aga globaalselt, eriti kui me vaatame siis globaalsesse lõunasse, Afrika peale, India peale, aga ka Hiina peale, kuhu jääb väga-väga palju ikkagi väga-väga vaeseid inimesi. Nüüd ennem, kui me läheme oma sissejuhatava saatega veidi konkreetsemaks, tahaksin ma ikkagi küsida ka ühe küsimuse Mihkel Kärgi käest. Te olete valinud erakordselt põneva teema või valdkonna. Et miks te valisite üldse Tallinna Tehnika Ülikooli oma õpinguteks? Kas seda eriala on võimalik õppida ka kusagil mujal kui selles ülikoolis või oli selleks ikkagi mingised erilised põhjused just sellega, et see on see ülikool, et te sellise valiku tegite? Võin täiesti ausalt öelda, et kui ma siia bakalaureuse õppesse tulin avaliku haldust õppima, siis see võib-olla ei olnud veel 100% teadlik valik, et otse gümnaasiumist noore inimesena nii öelda seiklusi otsima. Aga nüüd magistriõppes oli küll täiesti teadlik valik selles mõttes, et see õppejõudude seltskond, kes siin juba õpetab, et see on ikkagi maailma tipp ja sellist siin lähi naabruskonnas on väga raske leida. Nii et televaatajad, pange tähele, ei ole vaja sõita, ei tea kui kaugele. Te võite pärleid leida siit samast Eestist, meie kallilt kodumaalt selleks, et elu paremaks teha. Aga teie, Mihkel, olete ise pärit Pärnust. Pärnust. Kuidas te nüüd tunnet olete te
pärnakas või tallinlane? Südames olen ikkagi pärnakas, aga praegusel hetkel ma ei ütleks, et Tallinnal midagi häda oleks. Aga kunagi ikkagi võiks uuesti nii südames kui ka alaliselt olla jälle pärnakas. No Pärnu on üks suurematest Eesti linnadest ja ilmselt erinevused Tallinna ja Eesti vahel ei ole kuigi suured. Kuigi meie saate niisuguse märksõna ebavõrdsuse osas on ilmselt siiski ka on teatavad vahed olemas Tallinna ja ka teiste suuremate linnade vahel ainuüks juba sellepärast, et siin on kõik või suurem osa valitsusasutustest ja ilmselt ka nende töökohtade võimalused on ilmselt Tallinnas suuremad, kuigi see üldse ei pruugiks ju nõnda olla. Täpselt. Siin on ju räägitud erinevate riigiasutuste viimisest Tallinnast välja, et see oleks kõik mõttekoht, aga tõesti praegu tuleb konstanteerida sellest fakti, et ikkagi on Tallinnas oluliselt suuremad võimalused noorele inimesele kui kuskil mujal Eestis. Nii, ja nüüd enne kui me juttu jätkame, ma arvan, et me võiksime vaadata kolme intervjuud ka selle sama ülikooli üliõpilastega ja küsisime ka nende käes, miks nad on siin, mis on neid Tallinnasse toonud ja mida nad õpivad ja millist tulevikku endale soovivad. Õpin esimest kursust siin TTÜ-s informaatikat. Kui te ära lõpetate informaatika, teist saab spetsialist, mida te sellega peale tahate hakata? No tahaks programmeerijana saada tööd, head palka teenida. Ma ei tea, kui palju üks inimene suudab seda ühiskonda ikka muuta. Selleks on läks vaja rohkemate inimeste panust, aga mina sooviksin arendada e-riiki veel edasi, et oleks ikka maailmas esikohal. Mis meil veel tegemata on? No kõike saab paremaks teha. Igasugused kas või siin söökla menüüd, kõik oleks internetis kättesaadaval lihtsalt ühes kohas. Kas teie kodulinnas Võrus on ka midagi, mis võiks selles asjas muutuda? Võru on siuke väike linn, seal nagu väga midagi isenesest sellega nii palju peale ole hakata kui siin Tallinnas näiteks. Ma õpin majandusteaduskonnas ärinduse erialal kolmandal aastal. Ja tulevikus tahaks nagu enda ettevõtet luua ja siis siit peaks saama ju vajalikud teadmised. Kas teie ilmavaade siin ülikoolis õppides on ka muutunud? Kas te näete Eesti elu nüüd teisiti kui ütleme kolm aastat tagasi? No ilmselt küll ma olen ju rohkem kursis nagu sellega, mis tegelikult toimub. Nagu sa oskad paremini nagu vaadata ja uudiseid juba lugeda, et sa nagu saad mingil määral nagu aru, et mis toimub. Ja mis toimub? Väidetavalt lähme paremuse poole. peaks ju minema peale seda suurt majanduskriisi, et on paremad väljavaated enda ettevõtete loomiseks ja antakse juba rohkem antakse toetusi ja kõik. Et meil oli teemaks ka nagu praktikakohtade leidmine näiteks. Et ettevõtted, nad ei tule välja nii-öelda, need ei näita, et nad otsivad. Et nad, noori tudengeid nagu ei toetata väga palju. On küll nüüd see, et tasuta õppimine, aga meie õpime ikkagi vanad reeglite järgi, maksame samamoodi ja et ei ole nagu võrdle kohtamine ikkagi. Et tudengitele võiks rohkem boonuseid olla. Kus te pärit olete? Põlvamaalt, Lõuna-Eestist. Kuidas seal elu tundub? Vaikne võrreldes linnaeluga, et mul on nüüd kolmandat aastat siin Tallinnas olnud, et siis siin on ikka linnamelu ja... Kui palju te tunnete, et teie põlvkonnast hakkab varsti midagi sõltuma Eestis? Muidugi hakkab, sest meie tuleme ju järjest peale. Meie hakkamegi seda majandust üleval hoidma varsti. Ja mis moodi, millega te alustaksite? No esiteks väga kasulik oleks luua ju enda ettevõtteid, ehk siis luua rohkem töökohti tulevikus, et inimestel oleks paremad väljavaated just palgasuhtes ja tudengitel oleks ka võibolla rohkem võimalus nagu raha teenida. Juba näiteks sealt, kust mina pärit olen, et enamikud seal on, kas on hästi vanad või see on just need
peredega, lastega nagu noored. Et tega seal nagu ettevõtluseks eriti, ma ei tea, seda nagu ei soosita. Et noh, sa oled rohkem seal enda perega rahulikult on ju, et aga niiviisi, et nii-öelda rikkaks saada seal väga ei ole võimalik. Just saab majandusteadlane. Mis te selle teadmisega pihta hakkab? Prooviks hea töökohas leida endale ja siis vaatata. Mida see hea töökoht peaks nagu tähendama? Millega ma saan ära elada rahulikult ja viisakalt. Olete te seda ka mõelnud, et mida te teeksite teisiti? Kas Eesti praegusel, noh, ütleme, valitsemisel, otsuste tegemisel meie majanduselus on mingid alternatiive, mida noor põlvkond peaks hakkama nagu ette võtma? See võimu vahetus võiks toimuda. Et need inimesed, kes praegu seal võimul on, et need võiks koha loovutada, et võiks uuemad ja nooremad ja sellised aktiivsemad inimesed tulla sinna asemele. Aga sellest üksi on vähe. Mida need noored ja aktiivsed võiksid siis teisiti teha? Täitsa hea küsimus. Niimoodi. Nad võiksid aktiivsed olla ja kuulata, mis rahvas räägib, mitte nagu oma nõudmise peale suuruda. Noored inimesed, täpselt nii nagu peabki olema, unistajad näevad oma tulevikku üldiselt helgetes toonides. Aga kui me vaatame ÜRO poolt välja otsitud numbrites seda tänast maailma olemist, siis noh, me oleme kõik hoomanud ja märganud seda, et Ameerika Ühendriikide puhul räägitakse, et seal on ebavõrdsus väga kiiresti kasvamas. Aga kui me nüüd võrdleme Ameerika Ühendriike ülejäänud maailmaga, siis tuleb välja, et see ebavõrdsuse kasv ja juba olemasolev ebavõrdsus on mujal maailmas hoopis suurem kui näiteks Ameerika Ühendriikides ja mõned noh, niisugused mind esimesel lugemisel ikka täiesti jahmatanud arvud, et rikkam osa maailma elanikkonnast, no ütleme nendest siis 6% maailma elanikkonnast jagab omavahel tegelikult 80% kogu maailma rikkusest. Ja ülejäänutele jääb siis võib ette öeldes praktiliselt mitte midagi või veel üks drastiline arvutus. Pool maailma elanikkonnast omab kokku 2% kogu maailma varadest. Või selline arvutus, et 300 kõige rikkamat inimest omab sama palju kui 3 miljardit inimest, mis on kokku India, Brasiilia ja Ameerika Ühendriikide elanikkond kokku arvutatult. Ja kui nüüd me vaatame riigiti, sest Eestis väga sageli räägiti sellest, et me oleme tubli riik, meil ei ole võlgu, siis siiski on ka rikkamaid ja vaesemaid riike ja tänapäeval rikkad riigid on 80% rikkamad kui vaesed riigid. Ütlen küll kohe ära, et selle sama ÜRO sellise ülevaate käigus sai mulle selgeks, et meie õnneks vaeste riikide hulka ei kuulu. Härra Kattel ja lugupeetud magistrant, kuidas on lood siis Eestiga? Kui kihistunud me oleme, kui vaesed või rikkad me oleme? Ma võibolla kõigepealt seda neid rahvusvahelisi või globaalsed trende natuke kommenteerid. Et ma arvan, siin on tõesti see, need numbrid on väga drastilised. Kohutav. Ja panevad väga mõtlema. Et ma arvan, tõesti see meie õnn on tõepoolest olla siis siia nii-öelda sellesse lääne ja põhjapoole jääda, kus see vaesus ja see 3 miljardit, millest te siin just rääkisite, see ikkagi jääbki sinna suuresti sinna lõunapoole. Ja ma arvan, globaalselt, kui me vaatame viimase 30 aasta peale, siis tõesti on olnud ka päris suur see nii-öelda vaesuse vähenemine, aga see on peaaegu ainult olnud siis Hiinas. Et tegelikult kogu see nii-öelda globaalne pilt, et mida väga palju võib-olla ka Maailmapank on esile toonud, et vaesus on vähenenud väga drastiliselt maailmas, siis tegelikult see on see peaaegu ainult konsentreerunud Hiinasse. Ehk siis, kus Hiina nii-öelda on olnud tõelisti, Hiina areng on olnud, noh, kui me vaatame just kui SKP kasvu ja selle kahekordistumised, kui seal 100 aastat tagasi läks riikidele, selleks aega 50 aastat,
et võib-olla sisemajandus koguprodukti kahekordistada, siis Hiina tegi seda 12 aastaga, et noh, seal on tõesti väga drastilised, aga see tähendab, et noh, kogu eriti ütleme, et puutub Indiat, aga väga palju ka Aafrikat ja teisi selliseid riike, aga ka Lõuna-Ameerikasse jäävad riike ja ka meie ida, seal selles endises idablokis, eriti siis endises Nõukogude Liidu aladele jäävad riike, seal on ikkagi see kihistumise kasv olnud väga drastiline 90. aastatel ja 2000. samamoodi ja on ikkagi jätkuv trend, et see ühiskonnad kihistuvad ja eriti just siis nagu öeld ka meie läheduses tegelikult ühiskonnad veel. Aga mis puudutab Eestit, Eestil on jah selline võib-olla vastuokslik nagu tendents on, et meil 90. aastatel oli kindlasti päris tugev selline sissetulekute kihistumine, märkimisväärne aga see sissetulekute kihistumine, mida me siis Gini indeksiga mõõdame, see on vähenenud 2000. aastatel. Kuigi see sama Thomas Piketty arvab, et see Gini koefitsient on üks kaval koefitsient, mis peidab osa ebavõrdsusest ära. Just, et seal see tegelikult see nii-öelda see kapitali osa mõnes mõttes siis omaniku tulu, mida me teenime läbi dividendide intressina, rendi, üürina, kõige, et see on seal väga hästi kajastud. Ja see on tõepoolest ka Eestis siis nii-öelda see kapitali osa, mida kui me Piketty keeles räägime, et siis see kapitali osa on ka Eestis kasvanud tegelikult. Et just 2000. aastatel on see päris kiiresti seal 35%-lt SKP-st on ta läinud 45% enne kriisi, nii et see oli väga kiire, väga jõuline kasv, mis siis kapitali poole langes. Et see ongi ühes küljes see nii-öelda sissetulekute ebavõrdsus on vähendanud, aga samas siis see nii-öelda see omaniku tulu just kui see on kasvanud. Et ma arvan, see, no selle peamine probleem ongi tegelikult see, et kui me siin enne kuulsime ka tudengit, et seda, et mida teha Põlvas või ka Pärnus, et see kihistuvne ja jõukuse kontsentratsioon, seda tegelikult tähendab, et ta vähendab neid võimalusi nii-öelda kohapealselt arenguks, et ma arvan, et ka Põlvamaal oleks ju areng ainult enam-vähem sisuvõimalik, kui seal on inimeste sissetulekud jaotuksid rohkem ühtlaseks, et seal oleks rohkem palka võimalik maksta, siis on ka rohkem teenused võimalik pakkuda, mis iganes, eks on ju väikestest lihapoodidest kuni kinodeni, kuni diskodeni, mida iganes. Kui vaadata siin Eestile peale, et jälgime kogu aeg keskmise palga kasvu, et jälle kui me võrdleme jällegi seda Põlvamaad ja Pärnumaad Tallinnaga, et siis need numbrid räägivad hoopis teist keelt. Et ehk üks ebavõrdsus on meil juba käes, see on regionaalne ebavõrdsus. Kuidas me leiame sellele lahendus, et inimesed ei koonduks ainult Tallinnasse, Tallinnast ei läheks edasi üle lahe siis Helsingisse, Soome, et oleks, et inimestel lisaks sellele fanatismile, mis inimesi praegu sunnib jääma kodukohta, et oleks ka mingisugused muud põhjused, miks nad ikkagi sinna jääksid ja praegu tuleb ikkagi tunnistada, et need inimesed, kes Eestis elavad Tallinnast väljaspool või Harjumaalt väljaspool, siis nemad ikkagi on ebavõrdsemas seisus. Regionaalse ebavõrdsusega kaasneb ka ebavõrdsus palkades, tehes seda sama tööd Põlvas, Tallinnas või Helsingis on palganumbrid täiesti erinevad. Jah, ja ma arvan, Eesti puhul on väga silmatorkav siis just see naiste palgatemaatika. Üks on see regionaalne, millest Mihkel rääkis, ja teine on just see väga palju ikkagi naiste, nagu öeldakse, Eestis on vaesus on sageli üksiku naise nägu, eks on, kes üksinda kasvatab siis lapsi. Et ma arvan, jah, et nagu öeldud, kui sellises globaalses pildis me paistame päris hästi välja, sest tegelikult kui me sisse poole seda luubi lähemale tõmbame, siis me näeme, et need probleeme regionaalses soolises mõttes, aga tegelikult ma arvan ka, on ju siin ka Eestis väga, väga huvitavad uuringud tehtud, mis näitavad, et ka mitte eestlastel on siis oodatav eluiga eriti 20. aastatel on märkimisväärselt väiksem, ehk siis mis tähendab, et nendele väga palju siis sellised sotsiaalsed probleemid kipuvad kontsentreeruma, eks on, mitte eestikeelses elanikkonnale, mis täna on muidugi selles julgeoleku situatsioonis, muutunud julgeoleku situatsioonis peaks meid panema tõsiselt mõtlema, et kas me ka siis, ja mõnes mõttes see ka ju need probleemid ka kattuvad, eks on ju regionaalne ja siis mitte eestlaste nii-öelda probleemid, aga ilmselt ka naiste temaatikat, et siin on see väga suur nii-öelda mõtlemiskoht, et kus me peaksime tõesti oma nii-öelda neid seniseid tegevusmudeleid võib-olla ümber mõtlema, et meie, et jälle kui me tuleme tagasi selle alternatiivse ja peavoolu nii-öelda majanduspoliitika poole, et see peavoolu majanduspoliitika põhimõtteliselt viimasel paarikümnel aastal eeldab küll seda, et kui majandus kasvab, et küll ta siis nagu tilgub kõigile välja, eks on, et peaasjad seda kasv on piisavalt palju, et ma arvan, et see alternatiivse koolkonna üks väga suur erinevus on siis arvata või nagu näidata teaduslikult, et see tegelikult peaaegu kunagi nii ei toimi, et selles mõttes me ei saa majanduslikult lahendada vaesust, et vaesuste probleem või ebavõrdsuse probleemi lahendused on ikkagi poliitilised, et sotsiaalpoliitilised, tööturupoliitilised, hariduspoliitilised,
regionaalpoliitilised, et me ei saa seda ainult loota, et see majanduse kasv, just nimelt seda, mida Piketty siis näitab, ongi, et see majanduse kasv kipub konsentreeruma sinna ülespoole. Ja Joseph Stiglitz ja Paul Krugman üha rohkem ja rohkem viimasel ajal keskenduvad just nimelt sellele, et need muudatused, mis tuleb enne kõike saavutada, on poliitilised muudatused. Kapital ja finants ja ka kaubandus on globaalne, aga tööturud, sotsiaalsüsteemid ei ole. Et mõnes mõttes selles probleem täna meil ongi, et meil on nagu väga globaliseerunud majandus, või siis noh, sageli on tegelikult hästi regionaalne, et Euroopa omavahel väga palju kaupleb ja Aasia ja need asjad. Aga ta on ikkagi suuresti ka globaalne, aga need samad nii-öelda sotsiaalkaitsemehanismid, mis siis seda tegelikult seda ebavõrdsust peaksid mingil määral tasandama, eks, mida me näeme ka Eestis, ma arvan, et see, et meil on ikkagi see Gini koefitsient ei ole nagu nii hullult enam negatiivseks läinud või areng ei ole negatiivne, viimasel 10 aastal on ikkagi ka sotsiaalpoliitika oluline roll olnud siin, eriti ka Euroopa Liidu kindlasti abi ja, muidugi. Rahad roll. Et selles mõttes, et see on nagu tasakaalustunud, et aga globaalselt meil sellised mehanisme ei ole. Meil ei ole globaalselt valitsusi, sotsiaalsüsteeme, mis iganes. Ja see, ma arvan, ongi mõnes mõttes see probleem, et me, majandus on globaalne, aga siis ebavõrdsusega tegelemine, see poliitiline pool ei ole globaalne. Ja nagu ma ütlesin, et sageli siis see usk on selles, et kui kasvab, et siis küll ta sinna alla poole jõuab. Et ja mõnes riigis jõuab, eks see on. Hiinas ta jõuab väga palju, et kus meil on ikkagi 300 miljonit inimest on viimase paarikümne aastaga vaesusest välja läinud, et mis ei ole üldse väike number, eks see on. Aga samas on muidugi see esimene ots on ka, see kihistumine on olnud ka märkimisväärne. Aga ma arvan, et selle ebavõrdsuse, tema poliitiline pool ongi see, et kui ta on väga staatiline see ebavõrdsus, et ta püsib pidevalt pikka aeg, et seda tegelikult tõepoolest tekitabki sellist nagu võõrandumist ja pettumist kogu sellesse süsteemi. Ja ma arvan, milles Hiina veel täna, millest elab, on see, et seal on see areng on nii rasantne, et inimesed tegelikult usuvad veel paremasse homsesse. Ma arvan, et kui see usk ära kaob, siis tekib ka nii-öelda režiimi poliitilised probleemid, mis ilmselt on ka meie ümbruskonnas, me näeme juba. Euroopas ju viimastel valimistel me nägime paremäärmusluse tõus, eks, või see, mis toimub idapool ja kogu selle temaatikaga. Need on küsimused, mis just nimelt selle ebavõrdsusega seotavad. Mihkel, ütelge nüüd jälle noore inimese ja noore teadlasena. Kas te olete sellele mõelnud, kas te näete neid reaalseid võimalusi, et seda trendi, mida me oleme nüüd siin üsna pikalt kirjeldanud ja teinud seda teadlikusest, et me oma igapäeva elus me ei jõua nende probleemide peale nii palju mõelda. Ja mõnes mõttes arvud võivad olla väga kõnekad, kuigi me oleme näinud ka Eesti poliitikas, et mõni inimene on väga palju arvusid esitanud, aga nii osavalt, et nad üldse ei ole nagu kõnetanud, aga noh, see on omaette teema. Aga nüüd teie, kas te arvate, et seda on võimalik teha, et seda muuta ja kas te näete juba mingisuguseid hoobasid, mis võiks olla näiteks ka teie käes, Eesti käes, selleks, et hakata teistmoodi, hakata sellele peavoolule, sellele globaalsele niisugusele, ma ütleksin, kokku kukkuva tähe sellele protsessile nagu vastu töötama. No, mina esiteks näeksin seda, et ikkagi riigi roll peaks oluliselt muutuma, aga kuidas saab riigi roll muutuda, kui riigi eesotsas nendes väga sellistes problemaatimistes piirkondades on korrumpeerunud poliitikud, korrumpeerunud ärimehed, et võibolla me peaksime alustama sealt, et kuidagi juurida välja siis need kurja alustalad, kes ikkagi seda ringi järjest ketravad üles, et aga kuidas seda nagu toime panna, et see on ikkagi oma ette küsimus juba. No päris huvitav märk on täna, nagu ma veel kord rõhutan, me salvestame seda saadet 24. septembril tänases Eesti Ekspressi juubeli numbris on kirjutanud minu jaoks täiesti jahmatav artikli Siim Kallas. Noh, ma ütleksin, et Eesti neoliberalismi, vabaturu majanduse ja individualismi üks kandvamaid alustalasid olnud, kirjutab sellest, et meil ikkagi oleks vaja. Noh, ma nüüd, see on juba minu interpretatsioon midagi niisugust ühiskondliku kokkuleppeprotsessi taolist institutsiooni, ütleme, et see
esindusdemokraatia, milles me oleme aastaid ja aastakümneid elanud, on üha rohkem hakanud näitama grimass. See otsustus mitte ainuüksi ei ole ära lõigatud valijate käest, vaid Siim Kallase osutusel on see üha kitsama seltskonna kätte koondunud ka meie lugupeetud erakondades. Nii et ühed siis muretsevad ja arutavad, aga põhiliselt hääletavad ja teised otsustavad, kus juures tundub, et otsustavad täpselt nii, nagu nendele tundub, et on õige ja hea. Nii et mina mõtlen, et kui Siim Kallasest on kunagisest Saulusest on saanud Paulus, siis võib-olla, et kui selle nendest asjadest rohkem rääkida ja tõesti ka pakkuda reaalseid alternatiive välja, et siis ehk tõepoolest hakkab ka midagi muutuma. Ma tahaksin teiega koos seda loota. Aga tahan nüüd veel juba sissejuhatavalt küsida seda, et te ei tee seda siin ainult teie targad ja tublid Eesti professorid ja teie magistrandid ja üliõpilased. Teil on rahvusvaheline meeskond. Jah, et meil on juba nii siis professorite hulgas on meil terve rida rahvusvaheliselt väga tuntud teadlasi nagu Carlotta Beres, Erik Reinhardt ja Jan Gregel, aga meil on ka siis täna juba nii-öelda noorteadlaste ja doktorantide hulgas on meil täna juba peaaegu rohkem välismaa päritoluga inimesi, kui siis on neid koha pealt, et võib-olla Eesti väiksest arvatuses ongi see normaalne ka. Aga meil on tõepoolest, meil on noorteadlasi doktorante on nii Venemalt, Lõuna-Afrikast kui ka samast Euroopast loomulikult ka. Nii et selles mõttes jah, ma loodan, et me sellist rahvusvahelistumist siin ka suudame jätkata. Tahaksin noore magistrandikest küsida, millised on teie prognoosid? Nii kõige optimistlikum kui ka pessimistlikum. Millal, kui palju peaks aega kuluma teie arvates või te arvate, millise ajaperiood jooksul oleks võimalik kõike seda, millest me oleme täna rääkinud, hakata juba sel määral mõjutama, et me räägime, et Eestis on ühiskond muutunud võrdsemaks ja need vahed on saanud, jäänud ka tagasi hoidlikumaks. Et mis te arvate, millal võiks need esimesi märke hakata nägema? Ma väga loodan, et lähiaastatel selles mõttes, et mina kui juba Eesti Vabariigis sündinud ja üles kasvanud inimene, siis loodan, et äkki siis meie põlvkond tuleb peale, kellel ei ole seda kommunistlikku taaka näiteks äkki. Et äkki toovad nagu ideoloogiliselt midagi uut, midagi värsket. Nii siis valitsuse tasemele kui ka regionaalselt ja üleüldiselt Eestile, et uued ideed, uued nägemused. No see kommunistlik taak ja minevik on tegelikult ka üks väga huvitav teema. Eks midagi ju esindan vähemasti seda põlvkonda, kes on elanud Nõukogude Eestis, kuigi keegi meist ei vali sünni aega ka kohta, aga nii saatus on sättinud ja olen ise olnud sellel ajal ka seadusandja, kui Eestis hakati oma uusi seadusi uuesti looma ja vastu võtma ja olen olnud ka sellel ajal üsna lähedal sellele protsessile, mida me teame erastamise nime all. Ja nüüd ma küsiksin teie käest, et kui lugeda Thomas Pikettit ja paljusid tänapäeva juhtivaid majandusteadlasi, siis tõesti nad räägivad väga palju sellest majandus või kapitalirikastest inimesed, kes tegelikult elavad dividendidest ja sissetulekutest. Nüüd pärast Nõukogude okupatsiooni lõppemist oleks ju pidanud ja nii ka minu selja taga olevad inimesed ütlevad, et aga me just kui alustasime kõik ühelt joonelt, meil kõigil vahetati ära 150 rubla ja selles mõttes olime nagu võrdsel startijoonel. Mina pean tunnistama, et meie perekond, me ei saanud kokku nii palju, meil oli raha täpselt nii ära kulunud, et me saime veel kedagi teist aidata, sellepärast, et meie mehega olime sellises seisus, et me ei saanud maksimaalselt summat ära vahetada. Nii, nüüd aga ometigi elame me Eestis, kus on olemas selgelt ikkagi jõukate kiht ja ma küsin teie käest, kas see erastamine
ja see protsess, mis toimus, kas see siis asendas nüüd selle aastata kümnete kihistumise, mida siin kirjeldab Thomas Piketty oma kõikides graafikutes ja arvudes, et kas see oli nüüd see nipp, et moodustame ikka kohe ühe niisuguse majanduseliidi ära ja siis vaatame edasi, mis edasi saab. Ja ma arvan, võibolla see oli eesmärk isegi niimoodi, aga ma ei ole kindel, kas see isegi väga õnnestus. Et ma arvan, et kui üldse, kui me vaatame Eesti peale, aga ka kogu selle Nõukogude Liidu ja ka sotsialismi maade selle erastamisprotsessidele, et siis seal on jällegi väga sellised suht erinevaid nagu trajektoor olnud, et kui me vaatame Sloveenia peale ja selliste riikide peale, kus siis ju tegelikult ka Nõukogude ajal oli olemas eraomand, et seal see kindlasti toimis palju paremini, kus siis töötajad said ise ka või jäid ettevõtete omanikuks ja ma arvan, see oli kindlasti palju mõistlikum lahendus kui seda väga kiiresti, et ma arvan, meie eelduse lootus oli seda väga kiiresti siis just nimelt välisomanikele ja selle kaudu siis seda teadmist ja nagu oskusi siia sisse tuua. Ja ma arvan, et see protsess ilmselt oli võibolla liiga kiire, kui me tagant järgi vaatame, et tegelikult väga palju selliseid väga hästi toimivaid või heal järel olevad ettevõtteid kadus või võibolla liiga kiiresti, et seda oleks saanud nagu paremini juhtida. Sellel vaata sellest, et me ei tea, mis tingimustel tegelikult see müügiprotsess toimus, sest lihtsalt segan vahele, mäletan, kunagi veel, kui meie Euroopa Liitu ei kuulunud, käis Europarlamendi delegatsioon Eestis ja mina olin nende vastuvõtjate hulgas ja nad soovisid vestelda mitmete institutsioonide juhtidega. Nende hulgas oli ka erastamisagentuuri direktor ja pärast seda kohtumist nad ütlesid mulle, et nad näevad elu esimest korda ühte niisugust institutsiooni, kuhu läheb nii palju sisse informatsioon ja kõike muud ja välja ei tule midagi ja keegi ei kontrolli ka. Need ei ole minu sõnad, ei hakka nimetama riiki ja parlamendi saadiku nime, aga see on tõesti sündinud lugu. No just, ma arvan, et see protsess oli, selle eesmärk oligi olla väga kiire, et vahetada just luua see kapitalistlik klass mõnes mõttes. Ja ma arvan, et see kindlasti õnnestus või kuidas me seda nimetame, aga ma arvan, just seal taga kadus ära väga palju, isegi ma arvan, et töökohtade kui selliste kadu pole oluline, aga just nimelt see oskuste kadumis ära kadus või oskuste kaotamine, ma arvan, see oli väga keeruline, et inimesed või need ettevõtted, nad muutsid oma olemuselt palju lihtsamaks, et mis erastati ja need asjad, et ja oli ka ju Nõukogude tööstusele omapärane oli see, et ta oli väga integreeritud, et siis kui erastati ainult võibolla tegelikult erastamise protsessis oldi huvitatud võibolla ainult ühest osast sellest ettevõttes ülejäänud tegelikult nagu kadus, et samas kui Mihkel Pärit on Pärnus, me ju nägime, oli väga erinevaid, et Pärnu äär oli vabrikuid täis, eks või millest täna ei ole midagi allesanud. Ma arvan, see on see küsimus, et seda oleks saanud võibolla tasakaalukamalt juhtida, aga see, ma arvan, see oli ajale omane, kus me siis vaatasime ainult lääne poole, kus me nägime seda neoliberaalset arengut, aga me üldse ei vaadanud ida poole, ehk siis kaugemale ida poole kui Moskva, eks me oleks pidanud vaatama just nimelt Lõunakorea ja teiste riikide poole, kus tegelikult just siis olid väga sarnastel arengu etappidel nagu meie olime, aga nad valisid hoopis teissuguse tee ja nende tööstuslik areng on muidugi hoopis midagi muud, kui meie sellest räägime. Aga seal on tegelikult ebavõrdsusega ka loomulikult probleeme, aga ma arvan jällegi see ongi see, et kui see dünaamika on ikkagi positiivne, siis annab inimesele vähemalt poliitilise usu, et midagi muutub. Mihkel Kärg, te tegelikult juba viitasite sellele, aga ikkagi siis nüüd esitaksin selle küsimuse. Kas ikka on nõnda, et Riiko peab olema halb peremees? Kindlasti mitte, selles mõttes, et nagu Rainer juba mainis, et riigil võib olla ikkagi selline toetav roll ja sõikene õla alla panev roll, et täpselt kui vaadatagi neid tiigrihüppe riike Ida-Aasias, et võib-olla selle Eesti taasise seismisperioodi järel me oleks pidanud natukene tõesti neil snitti võtma ja alles siis nii öelda sellele neoliberaalsele ühiskonnale toetuma sellele maailmavaatele, aga me peame ikkagi seda arvestama, et tollal olid vist ikkagi ühiskonnal selline riigi rolli suhtes ikkagi väga negatiivne nägemus või hirm natukene just sellest, et me tuleme sellisest väga riigistatud mudelist ja võibolla nüüd tollel hetkel siis oli just selline mõte, et kõik peaks olema siis erakätes ja siis riik on selline nii-öelda halb
et pidev pigem takistab siis majanduslikku arengut. See oli ühe seltskonna nägemus ja see on tegelikult ka selle globaalse majandusideoloogia üks nurgakive. Aga noh, samal ajal mäletan ma ka ütleme siin 90. aastate teisest poolest vanema põlvkonna inimesi, kes ütlevad, et heldene jumal, need, kes meil siin Vene ajal olid spekulandid, need on ju nüüd need kõige tugevamad ärimehed ja kõige ägedamad riigivalitsejad. Et ma tahan öelda seda, et mitte nõustudes selle vana inimese ütlusega, kuid tõepoolest see pööre mõtlemise, see, mis eile piltlikult öeldes oli kuulutatud kuriteoks, on täna see kõige parem ja kõik peavad sinna poole pürgima, et olla ettevõtlikud ja olla ärimehed ja nii edasi. Et see pööre inimeste mõtlemises võtab palju kauem aega kui mingisuguse seaduse vastuvõtmine seadusandlikus kogus, kus laksub haamer ja otsus on vastu võetud, aga alles siis algab kogu see mõtlemise, liikumise protsess ja me oleme näinud seda, et see on kohati olnud vigane. Ma arvan, et siin on just see põlvkondlik, millest me võibolla veel ei olegi rääkinud, see põlvkondlik ja see ebavõrdsus. Siin on ebavõrdsus. Just, et see on, ma arvan, selles ülemineku protsessis võibolla olnud kõige olulisem küsimus. Ma arvan tõesti, et minu põlvkonnal ja võibolla aga veel vanematel ja rääkimata Mihkli põlvkonnast on olnud kindlasti see väga edumeelne, et selles mõttes võimalused on avanud, piirid on lahti olnud, eks on ju. Meie jaoks on tegelikult elu läinud viimased 10-15 kogu aeg paremaks mõnes mõttes, et aga just kui me räägime minu vanemate põlvkondadest ja rääkimates minu vanemate põlvkondadest, kes on 80-60 inimesed, et seal ma arvan ikkagi see kaotus on olnud päris suur, et nemad inimesed väga paljud ju pensioneeruvalt ole ilma selle, et neil oleks mingid erilist kapitali või mingisugust vara ette need, et samas nad ei ole, eks on ja olnud eluaeg laisad, et vastupidi nad on kogu aeg tööd teinud ja eriti kui me räägime jällegi naisterollis, kes on siis olid täiskohaga tööl, olid ka kodus täiskohaga tööl, et see on ikkagi märkimisväärne ja ma arvan, see ebaõiglus ja ebavõrdsus on see, mis mõnes mõttes selle tänase Eesti riigi see halb sünnimärk, et mida me tegelikult ei olegi suutnud kuidagi ära mõistlikult ära lahendada. Aga toetudes sellele tegevusele ja veel paljudele muudele tegevustele, mida arendatakse Tallinna Tehnikaülikoolis, meie teisteski teadusasutustes, me alustame nüüd kuni 2015. aasta märtsi valimisteni saadete seeriat, kus me nii palju enam ei räägi sellest, kui halvasti mõned asjad maailmas, ka eriti Eestis on, vaid hakkame otsima teadlaste poolt välja pakutavaid lahendusmudeleid, kuidas seda olukorda siiski muuta, et teil head vaatajad oleksid suuremad võimalused teha õigeid valikuid 2015. aasta Riigikogu valimistel. Peatse kohtumiseni. Aitäh teile!